Naimbag nga aldaw yu amin gagayam kan kakabsat. Adda kami manen ken ni Pastor Marvin Diaz, iti ayatan tayo nga presidente iti misyon. Tapno iti kasta ket maminsan pay ibuksilan tayo dagiti adal tayo iti daytoy nga lawas. Iti makainem kakabsat nga leksyon tayo ngayon tayo at adalan maipanggep iti panawon ti pamilya iti daytoy kakabsat nga may kadwa nga trimestre. Isu nga maminsan pay ket iabrasa mi kada kayo iti naimbag ngal daw yu amin kada kayo amin nga kakabsat mi nga mangbuybuya ken agadal makipag-adal kada kami iti daytoy nga oras naimbag nga aldaw yu amin. Pastor Horben. Ay ito nga kabsat, ikablaw, umot kada kayo iti nabara nga ayat niya po Diyos. Ket iti panagad-adal tayo, daytoy nga leksyon. Ket mangted kada tayo iti nananay nga panangbuya, no kusatno tayo nga taripatuan, iti pamilya tayo, ken oray pa iti relasyon iti agasawa. Pastor. Okay? So, intayo rugyan kakabsat, iti panagadal tayo, iti daytoy nga aldaw, nga iti paulo kakabsat, iti leksyon tayo, iti mekanem ket isu iti naaryan akanta ni ayat. Ket adda kakabsat iti teksto nga pakaipunganan ti adal tayo, iti daytoy nga lawas, nga masarakan ditoy kanta ni Solomon, uno Song of Solomon, Kapitulo 8, versikulo 6. Ket kayat ko man nga basaen dayto nga teksto, ket ilawlawag kada tayo ni Pastor Marvin, noan niya iti kayat na nga saawen, dayto nga teksto ngayon tayo pagadalan itatta nga aldaw. Versikulo 6 kunana, insaad nak akas maysa atanda itirabaw tapusom, kas maysa atanda itirabaw tatakyag mo, tatipigsa na ayat akasken patay, ni imon naranggas akasken tanam, dagiti beggang na isuda dagiti beggang ti apoy maysa apudno agilayab ni Hioba. Wen Pastor, no kitkitaan tayo ay nakabsat, daytoy kanta ni Solomon ket daytoy ket danew. Panangiladawan na no kasatno na nga inayayat daydi babae nga Sulamita, Pastor. Ket daytoy kanta ni Solomon inladawan na no kasatno iti ayan-ayat na panangsapol na dayta nga Sulamita ken no kasatno na nga inayat nga daytoy nga ayat ket ipakita na no kasatno Pastor nga iti agasawa ket taripatwenda dayta nga relasyon ta kunana dijay ay nakabsat dijay binasa tatay ni Pastor ni kunana isaad nak akas maysa atanda iti rabaw tapusong kinasawan siya iti may pangpangruna ta daytoy nga panang pangpangruna na ket maysa daytoy nga gundaway nga panangipakita na dayjay nasudi nga ayat kadaytoy nga relasyon ni Solomon ken iti Sulamita. So ano, kitkitaan tayo ay na nakabsat, iti panagkalaysa. Panagasawa, daytoy ket in design ni Apo Isus. Ay ito nakabsat, iti lalaki ken babae. Kahit kung ulitan, daytoy kakabsat ket in design ni Apo Diyos kakabsat, iti panagkalaysa, iti babae ken lalaki. The English, daytoy ket union of the opposite gender. Nalawag day tayo na nakabsat. Ta daytoy nga panagkalaysa iti lalaki ken babae buklenda iti maysa alasag. The English ko na one flesh. Ket daytoy ayaton nga kabsat dayjay emotional bonding. Daytoy ket maaramid laeng dayjay ayan iti lalaki ken babae. Haan nga babae ken babae, haan met nga lalaki ken lalaki. Dayjay iti inaramat ni Apo Jesus. Inladawan na daytoy. Takumano iti disenyo ni Apo Dios ket babae ken lalaki at damot kuma iti paset iti Biblia nga idadladawan na daytoy ay dalangkapsat awan.
iti kanta ni Solomon, iladawan na opposite gender making into one flesh in the marriage context. So nga ito nakabsat, daytoy pastor, iti kay papanana. So nalawag garod pastor, nga iti Biblia, saan nga umannamong daytay panagkalaysa iti agpada nga gender. Iti babae ken iti babae, Gusto, lalaki ken iti Gusto. lalaki. Tati Biblia kakabsat, manipod pay idi punganay, idi ti Dios ket paraswaen na dagiti amin nga banbanag, ti Dios garod kas timbagang pastor, indisinyo na daytoy nga para itanya babae ken lalaki laeng. Akas iti bagbagan na iti Genesis chapter 2 verse 7 nga daytoy ket maysa na sa grade 1 a disenyo iti panagkalaysa. Kayat kuman nga basaen pastor iti chapter 2 verse 7. Kuna na ket ni Jehova Dios binukil na ti tao iti tapok ti daga ket impuyot na iti agong na ti anges ti biag ket ti tao nagbalin akararwa si bibiyag. Kanayon ko nga mangmangeg king kada iti pastor intuno sika ket mangyad adal. Anya iti kayat na nga sa uwen daytoy nga teksto may panggap iti panang parswa ti Dios iti tao. Well, ay din nakabsat, ada dagiti daduma nga manursuro iti Biblia nga sarsaritaan na daytoy nga ti espiritu ket nagduma kadayjay bagi. Tano kas pangrigan ko no iti tao ket matay daytoy bagi, daytoy ti mapanjitan ng espiritu ket rumuar. Daytoy ti bagbagata kabsat nga dualistic nga panangkita tayo iti tao. Ngem saan nga dayjay ay nakabsat. Iti tao ket inaramid dayto iti Dios tapno iti kasta indisenyo na nga holistic, ang nga dualistic. Ay nakabsat. Ket daytoy nga panangaramid na inaramid niya po Dios. Insadya na. O saraman na nga saw ay nakabsat iti panang disenyo na. Insadya na nga lalaki ken babae dayjay iti panang disenyo ni Apo Dios ay ito nakabsat. Ket daytoy nga disenyo nga inaramid na mangted kada tayo iti pannakaawat. Nga daytoy nga pannakaawat ay ito nakabsat ket agmaymaysadan to. Ket daytoy nga panagmaymaysada ay ito nga kakabsat gundaway daytoy. Ket saan lang nga dadya pastor? Daytoy ti pagsayatan na idi in-architecture ni Apo Dios iti tao. Ta idi naramid na di bagay, di antitapok ti daga, inaramid na mo pastor nga nasayat iti langana. Uray pay iti babae. Napintas mo. Inaramid na mo nga nasaya dagiti kurba-kurba na. Na tanong kumalaeng impatakder nga kasalakawayan, awam mo siguro ti apil na idalakabsat. Tada ito'y in design ni Apo Diyos. Kun may sapay, pastor, dahil sexuality, we know sexualidad, dahil ito'y kakabsat ket sagot iti Diyos. Okay. Nga in parswa na dahil ito'y nga kadwa na iti tao, iti parswaan na ni Adan kini Eva. Kaya nangor nga sa pastor, sagbay pa nga sumurag iti basol, dahil sexualidad, Adan. Tapno iti kasta, daytoy ket mangted iti nadeket. In English ko na intimate relationship. Daytoy iti mangabel ti agasawa tapno addapay iti nadagdeket nga relasyon da. So nga daytoy iti nga di sexuality, sexualidad, daytoy iti manglaga. Kanyo iti nga sa maawatan laeng daytoy kakabsat iti panagmaymaysada nga rikna, panagmaymaysa nga pannakaawat no sumrek da daytoy sagot iti Dios nga sagrado nga inted na sakbaypay nga agbasol iti tao, pastor. Okay. Iti kwa pastor, adamay sa nga panpanunutek. Iti Lucano ket imasen daunay, tama ba di word ko? Gustuin daunay iti luto nga pinakbet. Ta iti pinakbet ket na duma-duma iti ingredients na, di kadi. No ti pinakbet ket may salaeng
saan to nga makuna nga pinakbet, taapay tati pinakbet kat adu iti aglalaok. So nga kas ano met kadi iti panagayat, ta ito'y Song of Solomon, chapter 5, verse 16, adda iti mabasa nga ibagbagan na to'y, kuna na, tingiwat na, nasamit laeng, when iso ti makay ayo, daytoy iso ti aetek, ken daytoy iso ti gayem ko, o anak a babae, ti Jerusalem. Kaya't nakadinga sa awan pastor, adda kadimot dagiti sagrado, nga rekado iti ayat uno, ayan ayat iti maysa nga tao. Well, Mason, nagmight ay na nakabsat no kitaan tayo nga si Bubukil dito libro ni Solomon, dito kanta ni Solomon. Dito ay na nakabsat, ipang paganudgut na kada tayo nga iti maysa nga tao, babae kung lalaki, into no aglantip iti puso da, kasapulan pastor, ay ito nakabsat, nga ma-develop dayjay panagginayem da. Takunana di joy, versikulo 16, nga binasa datatay, ay ito nakabsat, kunana dito nakabsat, daytoy iso tay ayatek, ken daytoy iso ti gayem ko. Now, ay ito nakabsat, iti kultura tayo nga Pilipino, kultura dito yung nasantuan na kasuratan, pastor, ma-develop dayjay panaggayem. Sagbay da kasawa, ijay panawin iti panaginnaram. Dagamin, tatan, ang panawin ng nangruna iti western area, nagkinursunada da dayjay. Ngayon, mahanay din nakabsat, ikan tayo iti gundaway iti panaginnaram. Okay? Tadijay, masukog iti nasayat nga rikna, masukog iti panaggayem iti sagtunggal maysa. Ta ibagbaga na dito ay ito nakabsat, sagbay nga inasawa ni Solomon dito Sulamita kabsat, nagbalinda nga nasinged agayem. Nagayem da dito ay ito nakabsat. Iso nga kasman lang tinapasamag pastor, into no nagkasar, inasawa na di best friend na. Wen? Nga, dajeti ko na. Ken, nukit kitaan tayo pa dito ay ito nakabsat. Kuna na pa dito ay ito nakabsat, tapay. Di panawan nga panaginnaram, ito'y kat gastaran da pastor ti panawan. They will spend time together. Ito'y tayo nga makita dajay na deket nga panaginnaram da. Tapay, kada kayo kabsat nga dati asawa na. Hangki din, idaginnaram kayo. Lumabalin nyo kay tagsina, oray ti pagtungtungtungan nyo kat awanti, kung natin English kat, nonsense, awanti kakaiskan na, agin indistorya kay lata. Tapay, kaya't yung nga makadua di tao. Kasjay ay ito na kabsat ni Apo Diyos. Into na dito yung courtship process, tapno, we spend time together, tapno mamamo tayo. Yan, kahit kuman nga yalatyo dito, pastor, di aldaw ti paginana, panaginana. Di aldaw nga panaginana, iti may kapitong aldaw, insaad da ito ni Apo Diyos, tapno kasta, gastaran tayo iti panawon kinkwana. Tapno mamamo tayo nga nasayaat. Iso nga inted na di buong aldaw, iti Sabado. Kasta mo, pastor, inted na dahil katagtagunay na iti biyag, gastaran tayo iti panawon, diyan ti panawon ti panaginnaram, tapno iti kasta, maka-adjust tayo ito, iti panawon, iti panagkasar. Tapay, agnanayonan nga kadoma dayjay. Kasi ito nakapsat. Kat saan lang nga dayjay, no dikit di, kasapulan mo nga oray pa'y dayjay, panakisarita na lawag. Kaya nasawan ay ito nakapsat, oray pa'y dagijay, krik-krik na tayo, mabalin mo nga ibkas. Tanong gayem mo, mayibkas mo. Awan iti duldulin mo. Ngamno mo nga gayem, han nga mayibkas. Ken, han lang nga dayjay iti nakapsat, iti kaimbagan na dayjay, nga pasit na dayjay taripatwam. Taripatwam, ti sagtunggal maysa, ayatan nga kapsat. Ket dayti panang taripato, daytoy itinalatak, nga panangipakita tayo, ken panangibkas tayo, iti ayat, iti asawa tayo. So, saan lang nga pastor nga inton tiyempo iti panaginnaram, iti panang busboso no panang gastar, iti oras iti agbalin mong nga partner, no di kat ura iti kalpasan, iti panagkalaysan, tuloy-tuloy tulat na data.
gamin kaadwan nga mapaspasamak ita ta pastor, nga nunalpason iti panagkalaysa, manmanon daytay apan dagde-date ken dumapay, tapay, kamo no apay nga kasi iti mapaspasamak. Ngam saan ko makakabsat nga kasi iti mapasamak nga kaskunan ni pastor nga kasapulan nita niya panang busbus tayo iti tiyempo iti agbalin nga asawa ken partner tayo. So nga itatta, ito'y may sapay nga ibagbagan iti eleksyon tayo, may panggap iti panakaawat iti panagkalay sa wano panagkasar iti konteksto ni Solomon, anya iti bagbagan natoy Song of Solomon chapter 4 verses 8 and 16. At daman iti napintas sa kabsat nga ibagbagan natoy chapter 4 verses 8 and 16. Basaik pastor. Kunana, umay ka kumuyog kanyak manipod Lebano, nobyak. Kumuyog ka kanyak manipod Lebano. Tumanawag ka manipod tapaw ti Amana, manipod tapaw ti Siner ken Hermon, manipod ka dagiti apon dagiti leon, manipod ka dagiti bantay dagiti leopardo. Verse 16. Kakastoy iti kunana, agring ka o amyan, ket umay ka si kaabagat, puluyan nyo timinuyungak, tapno dagiti rekrikado na, agsaknap da kuma, umay kuma ni ayatek ijay minuyungan na, ket kanen na dagiti napateg abong bunga na. Nagpintas nga teksto dahiti pastor para iti agasawa. So pakilawlawag mo man kanya may panggap daytoy panakaawat iti panagkalay sa iti konteksto ni Solomon pastor. Ay na nakabsat, nugit kitaan tayo, iti versikulo 8, daytoy kat iso ti panangiladawan na, iti buya apintas ni Sulamita. Di babae ito nakabsat. Takuna na, nukita nyo ay nakabsat, indescriber na, dayjay minuyungan na, manipod Libano, impakita namin. Kahit na nakapsat. Kaya nangasawan, pastor, ni day babae, nga Sulamita, inapresyar na, iti pintas na. Kaya saan lang nga dayjay, pastor, di versikulo 16, anyan ti ko na dayjay, umay ka, ay ayatek, iti minuyungan. Daytoy kat panangawis na, dayjay babae kalpasan iti panagkasarda nganya daytoy ket daytoy dayjay aramidan iti agasawa tapno iti kasta dumekket dayjay relasyon da dayjay bagbagada kapsat nga sexualidad tapno iti kasta ket dumekket dayjay relasyon da ta daytoy ay nakabsat iti panagmaymaysa iti lasag maaramid daytoy ay nakabsat intuno daytoy dua the opposite gender ay nakabsat ket marupet da iti emosyon, iti physical ken spiritual babaan daytoy sexual union kahit nakabsat. Actually daytoy ket iti aramidan da daytoy kakabsat no in the context of marriage dati nabasa kabsat nga kunada daytoy ti kangatuan nga panagdayaw iti Dios nga sagot nga nated no aramidan in the context kakabsat iti agasawa. Ken saan lang nga daytoy pagpakita iti kapsat ta iti panagkalaysa iti marital iti kapsat union ket knowing ijay Hebrew ket adi kunada the knowing ket iyada usaran da daytoy kakabsat nga balikas ijay aramiden iti agasawa ket naamuna wala na ida nakabsat. Kaya nang orgasawan da jinam amuna ida nakabsat is the union of sexuality. Iti agasawa ay ito nga kakabsat. Tada ito'y itinasantuan na kasuratan hanang ilimlimod da ito. Inodikidi ipagpakita na da ito'y kakabsat nga sagrado nga aramidan kadayjay ayan iti agasawa. Tada ito'y ay ito nakabsat ket may nga tulag iti panaka repet iti ayan ayat pastor. Okay. So napintas pastor, ta iti konteksto ni Solomon tallo gamin iti description na nga umuna di diniskas mo may kadwa ket daytay panangiladawan na sakbay iti panagkalaysa. Right. Napintas daytoy nga may lawlawag iti tunggal maysa kadagiti kakabsat tayo nganoan niya iti kasapulan nga aramiden
Unoan niya ti panangiladawan ni Solomon, iti sakbay, iti panagkalaysa. So nga ito'y, kayat ko nga basahin, Pastor, iti Song of Solomon, chapter 5, verse 9. Napintas man iti kunana to'y, anya ti ayayatem, anang nangruna, ngem ti sabali nga ayayaten. O sika, kaimnasan kadagiti bay, anya ti ayayatem, anang nangruna, ngem iti sabali nga ayayaten. Pagsapataan na kami, iti kasta. So, pakilawlawag mo man, Pastor, noan niya iti kasapulan nga aramiden, wano kasano ti panangiladawan ni Solomon, sakbay iti panagkalaysa. Dito ito nakabsat ket binigbigda nga iti panagkalaysa ket sagrado. Kaya nangor nga sawen nga dayjay aramiden ti kasawa ket handa nga inaramid sakbayda nga nagkasal. Kas perigan kumade kung kunada ka nga premarital sex o kunada ito nakabsat. Daytoy ket handa nga inaramid ta iladawan na pa dito nga kakabsat nga nang nangrona ijay 4 versikulo 12. Kahit kuman nga basahin kakabsat kunana maysa an natikuban aminuyungan ni kabsat ko a babae ano biyak maysa a burayok a nasullatan maysa nga ubog a nasilwan. Now, kita nyo ay tayo nakabsat adda iti talo nga nangiladawan kakabsat ni Solomon kunana natigkuban aminuyungan. Kaya sa uwan, English kat enclose, nakuban, nga minuyungan. Kaya ito nakapsat. Dahito kat inladawan na, pastor sagbay da nga nagasawa. Oo. Kasi lang, di minuyungan na, nakaluban. Hanla nga dayjay. Kuna na pa dito ay ito nakapsat, may isa nga burayok ang nasulatan. Ganun ito nakapsat, burayok nga nasulatan. Kaya nasa uwan, hampay nga nasagid. Ken iti may katlong description na pwede jay na nakabsat. Kuna na pwede jay ket hanla nga nasulatan no dikit di maysa nga ubog a nasilwan. Ay iti nakabsat iti nasanto na kasuratan ditoy na nga inladawan. No kasatno nga kapateg daytoy ken kinasagrado daytoy nga sagot niya po Dios nga aramidan laeng ay iti nakabsat kalpasan nga nagkalaysa. Pastor. Okay. So di may katlo, Pastor, so dito kalpasan iti panagkalaysa, anya iti konteksto ni Solomon. Adda iti may nga pastor nga nagkuna kada kami nga inton aramiden iti agasawa, inton aramiden da nga agasawa dayta aramiden iti agasawa. Kunada ket nasayaat no agkararag kay nga umuna. Ket kalpasan na kuna na agkararag kayo manen. Umanamong ka di daytoy konteksto ni Solomon, may panggep iti kastoy nga banag, kalpasan iti panagkalaysa. Well, Pastor, daytoy ket iladawan na iti nakabsat nga nalawag. Nang nangrona, basahan tayo man na iti nakabsat dayjay umuna at dito'y kanta ni Solomon madla ang 4:16 ken uno ay iti nakabsat. Tagamin daytoy iti seksualidad nga kung natin tatay, sagrado dahito nga pinarsona po Diyos. Idilangan si Murag Tibasol, dahito natiritiran. Nga natiritir. So nga, adon kakabsat iti napasamak na daytoy. Iti pa nakatiritir dayta, lalaki kan lalaki, babae kan babae, ti lalaki, adong asawaan na, kasimot iti babae. Iso nga, ito nakabsat, rumbang launay, kasulan ni Pastor Tay, dapat sensitibo tayo no kasatno iti panangidalan iti Espiritu Santo. Ket kalpasanan, iti sa lutsod dati Pastor, kalpasanan nga nagkasar, anyan iti mapasamak. Laglag ko nyo kapsata, di binasa tayo tatay di jay, naripkan, nga minuyungan, nasiluan nasiluan nga burayok, nasulatan nga ubog, dahil ti description na. Kalpasanan na kapsat nga nagkasarda, anyan ti description na. Ti kunana ti versikulo 16, kahit ka man basahin, ken inga na uno kunana, agring ka o amyan, ket umay ka sika abagat, puluyam to ti minuyungak. Nyarami na natin kapsat, awisan nan, tatay na ripkan,
ngam kalpasanan, Awisanan. awisanan nga umay iti minuyungan. Nakita nyo ito sa ta, daytoy kat panangiladawan ni Solomon, dayjay aramidanan iti agasawa. Ken, kalpasan na kapsat, kunanan dijay, versikulo 5, imayak iti minuyungak. Kita nyo ito lang kapsat, imayak ti minuyungak. Kaya nasawan, napan ni Solomon kadayjay, babae. Kita nyo ito lang kapsat, ket naramid, dayjay aramidan iti agasawa. Dahito yung English ko na, dati sexual intercourse. Dahito iti nalawag ng bagbagan at ito na kapsat. Tapa, ingam, dahito'y sagradong inarabid na po Isus, iti context, iti panagasawa. Iso nga, ito na kapsat, dayjay na aryan, nga kapadasan, iti ayat. Ito na kapsat. So, kung naladjay, ti na aryan. Apay ta na aryan, ito na kapsat. Inaramid daytoy na po Isus nga sagrado, iso nga na aryan. Ken aramidan da daytoy iti konteksto iti panag kalaysa. Isulat ta nga nariyan. Ken ayda na kapsat maaramid daytoy iti konteksto iti ayat. So nga ditoy libro iti Solomon ipakpakita na ditoy dayjay naariyan nga ayat. No kasatno nga respetaren iti sagrado iti panagkalaysa iti context sakbay ti kasar ken kalpasan iti kasar tapno iti kasta daytoy nga buklen nga nasayat nga pamilya ket mataginayon pastor. So, napintas sa kabsat DJ adal nga nangagantay tatta, may panggap iti nariyan akanta ni ayat, nga ipakpakita na launay gagayam kan kakabsat, nga iti panagkalaysa, iti lalaki ken ti babae ket sagrado unay nga mangipakpakita nga isu iti kukwam. So nga at dapay kadi pastor iti kayat mong ibaga sakbay tayo ngaglepas. Ayten nga kakabsat umuno na daytoy kabsat iti panagkalaysa ket daytoy ket panangbigbig nga daan tayo iti pannakitagikwa ti sagtunggal maysa. Kaya naroon nga sa wana kapsat, bigbigag, kasparin ko makanyak, baginak ni bagit ko bagi, ngam with the mutual understanding. Adadajay nga panakaawat tayo ay na kapsat. Kat sala nga dayjay, no di iti panagkalaysa pay, may sa nga panangi ted tayo, iti biyag tayo, kadayjay pinili tayo, nga gayem tayo, tong palbiyag. Nga isuti, asawa tayo iti na kapsat. Ken, iti may katlo ay ito nakabsat, dahito panagkalaysa, dahito ay ito nakabsat, ket iso iti panangiladawan ni Apo Diyos, iti nadagket a panagayat na iti sagtunggal maysa kada tayo. Taday di nadagket kakabsat nga relasyon iti agasawa, dahito mo't kakabsat, ket kayat nga iladawan ni Apo Diyos kada tayo, dahito di nadagket nga rikna ken kuwana mo't laeng pastor. Thank you pastor. Ket ito'y kakabsat nga naglepas iti adal tayo itatangal daw. Ket no daman kakabsat dagiti kayat yung saludsuden. Daman dagiti kayat yung inayon. Ijay baba kakabsat iti daytoy nga adal tayo ket adda dagiti komentaryo ijay mabalinyo tag saludsud ijay ket may kanda kayon tumet iti sungbat kadagitan yaman nga salsaludsudyo. Mabalin kadi kakabsat nga agtumog tayo amin iti panagkararag. Madaydayaw nga Dios amami nga nasantuan. Agyaman kami Apo iti panangted mo manen kada kami iti kinasirib. Babaen Apo iti nasalunat nga panangadal mi kadagitoy o Dios nga adal may panggep iti agasawa. Tulungan Apo iti tunggal maysa kada kami nga agbyag akas iti pagayatam tapno ti kastaw Dios ket babalinan mi Apo amin nga ramiden dagiti pagrebengan mi akas asawa a babae ken akas asawa nga lalaki. Dagitoy Apo iti dawat mi, iti napataganagan na po mesos. Amen. Ket awawisan da kayo maminsan pa'y kakabsat nga iti sumarunong nga lawas ket makipagdengeg kayo manen ken makipagadal kayo kada kami kadagiti adal may panggep iti daytoy kakabsat nga adal tayo iti daytoy nga trimestre. Thank you very much pastor. Ket inton maminsan agadal tayo tumanen.